Amen. Senzoba lo. I greet you all, brethren, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. I thought I was going to take the space between the sermon and the Bible class and just disconnect and connect. But unfortunately, we are not having a Bible class today. But we thank the Lord ukuthi ube nathi, wasivikela, wasigcina, saze safika la sikhona khona namhlanje. Amen. Ngithanda ukubingelela abazalwane, ngibingelele those who have visited us. We thank the Lord that you are here. We appreciate your presence. We believe it's not by your own will or our will that you are here, but it is God's will, because sithi isiNgisi, God's hand works in mysterious ways. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi nathi sikhona namhlanje, usigcinile throughout the week. All of us, we welcome you and we are glad that you are here, and we hope that you will have a good time with the Lord. Ngoba indlu le kaNkulunkulu, uthi umbhali, owakha indlu, uma uNkulunkulu engayakhi, owakha indlu wakhela ize. Ogcina umuzi, uma uNkulunkulu engawugcini, lona owugcinayo wenze njani? Ugcinela ize. So kulamalanga noma the past two or the past Sunday and this Sunday, sidila nge-topic ethi iy'thelo zikamoya, the fruits of the Spirit. Sibhekile in the previous week ukuthi uma umuntu esindisiwe noma ekholwa, kunezinto ekulindeleke ukuthi abonakale ngazo ukuthi usindisiwe, uyakholwa. Asigcini kuphela ngokushumayela, asigcini kuphela ngokwenza izinto zenkolo, kodwa kunama-signs akhombisa ukuthi umuntu ngempela ungumntwana kaNkulunkulu. There are signs ukuthi lona ungumntwana. Siyazi ukuthi kunomehluko phakathi komuntu omdala nomntwana. Kunezinto esibona ngazo ukuthi lo umntwana, lo umuntu omdala. For example, indlela akhuluma ngayo, uyabonakala umuntu uma ekhuluma ethi ta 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 ta, uyakhona ukubona ukuthi the language nendlela akhuluma ngayo ikhombisa ukuthi unjani, ungumntwana. Noma sekakhulile ke futhi, ubona nge-behavior ne-character ukuthi lo usekhulile, usengumuntu omdala. So sithe umuntu uma engumntwana kaNkulunkulu, kunama signs esibona ngawo ukuthi this person has now become a mature Christian, ungumntwana kaNkulunkulu. So siwabhekile ke lama signs, sathi kufuna siqaphele ngoba baningi abantu abaphethe ivangeli, baningi futhi abantu abashumayelayo, benza ama miracles, but awumboni umuntu ukuthi uhamba noNkulunkulu ngezinto azenzayo. Awumboni mhlambe ngokuthi ukhulekela abantu basukuma ama-wheelchair, awumboni ngokuthi enze izinto zamandla, ngoba nezangoma ziyazenza izinto zamandla. Sithe umuntu uzabonakale ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu, ufuna kuvele ubuKristu kuye under different conditions. We said that you do not see and validate a man of God because he performs miracles and does wonders or does things or he preaches. We say in order for you to identify that this person is a child of God, you see him by Christ being revealed in whatever he does. We see by the characters and the fruits that he produces of Christ. Sizoya ke sifunde ke bazalwane, Galatians 5, sofunda nje from 19 to 23, and we will have a look ukuthi ziyini ley'thelo esikhuluma ngazo. So that before siqhubeka siya phambili, we just remind each other ukuthi what are we talking about. Osetholile angasifundela. The acts of the sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity and debauchery, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self control. Against such things there is no law. Okay, 24. Those who belong to Christ have crucified the sinful nature with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking and envying each other. Amen. Masifika, besichazile last week ukuthi masifika kwi situation eso, kulapho khona sithi kwakhiwa umzalwane, kwakhiwa umuntu. Sithe umuntu ngokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi uyaphenduka, right? Abhajadiswe, abizwe ngokuthiwa yini? Umzalwane. Now is a born again Christian. But njengoba a born again Christian nje u-wrong, right? Usasenezinto abuya kuzo. He's just a newborn baby, njengomntwana mayezelwe ngowesifazane, uyazalwa bese enze njani? Ayakhuliswa. So we don't just become born again Christians and say that's the end of it all, because being a born again is not arriving in Christianity, but it is beginning a new journey with Christ. Ukuzalwa kabusha akukona ukufika ebuKristwini, kuqala uhambo olusha noNkulunkulu. Now la eqaleni kohambo olusha noNkulunkulu kunezinto ekufuna uzidle, ufidwe ngazo, ukhuliswe ngazo ukuze uzoqina, ube yikholwa eliqinile. Umntwana uma efika emhlabeni, siyaqala simnikeze ini? Ubisi. Simnikeze ama-nutrients, simdlise ukudla okuthambile ukuze ezokwenza njani? Ezokwakheka emzimbeni, aqine. Uma loyo mntwana loyo engayitholanga lezo mfanelo ekufuna ayithole, engancelanga makufuna ancele, uzoba umntwana o-weak, uzoba umntwana ongenamandla, ngoba yize uzelwe as a human being, uyaphila, uyaphefumula, uyakhuluma, kodwa inkinga akayitholi iy'mfanelo zokumkhulisa manje akhule abe lento uNkulunkulu afuna abe yiyo. Now indlela zokukhulisa umntwana zihlukene. Kunendlela yokukhulisa umntwana ngokumnikeza ukudla okumnandi okwehlayo ukuze asuthe, kodwa kunenkathi lapho umntwana khona afuna aphuze umuthi, ngoba kunezinto ekufuna avikeleke kuzo noma aphile kuzo. Once waqala umntwana wagula, sekufuneka manje achathwe, sekufuneka manje aphuziswe imithi. Bayazi omama imithi abantwana abayiphuzayo uma bafika emhlabeni. Sekufuneka manje aye ekliniki ayogoma. Funeka manje athole umgomo. Bayazi ukuthi uma ina-3 years ifuna athole umgomo onjani, uma ina-12 years ifuna athole umgomo onjani. Wonke umntwana ozelwe e-South Africa funa ayothola ini? Umgomo. Umgomo-ke awufani nomuthi, ngoba umuthi uwudla ngoba sekuvele ukugula, kodwa umgomo uwudla ukugula kungakafiki. Now uma ke ungumzali in charge of abantwana abazelwe, you must have the discerning spirit sokwazi ukubona ukuthi as much as they can get food, but they also need medication. As much as they need medication, but they also need vaccination. So uma sakha umzalwane. Simdevelopa ngey'fundiso. We are vaccinating him because uma ephuma emhlabeni kunezinto ezizombuza ukuthi udleni. Have you been vaccinated? Ngoba umntwana ojampe istage se-vaccination uba ne-problem, ngoba uthi mayedibana nama-diseases akhona emhlabeni bese athola izifo. Akatholi izifo ngoba izifo zikhona, but uthola izifo ngoba ujampe istage se-vaccination. Every child that is born must be given the things that are necessary for his development. One of them is food. Two is medication. There are two types of medication. There is a medication that you eat because you are sick, but there is a medication that we call a vaccination. This is the medication that you get before you get sick. Its purpose is to prevent the sickness from getting on top of you. Right? So uma ngabe ke sesifundisana njengabazalwane, we are doing these three things. Sinikezana ukudla, sinikezana i-vaccination, sinikezana umuthi. There are certain instances lapho umzalwane khona ezogula bese kudingeka abazalwane abakhulile benze njani? Bangene nge-medication. Ingakho izwi kaNkulunkulu lithi, if anyone is caught in any wrongdoing, those who are spiritual must what? Must intervene. You are now administering the medication. But when you give a vaccination, you prevent the wrongdoing from happening in the first place. Because it is better to prevent the wrongdoing than a person to be caught in wrongdoing and end up needing the medication. Because once you are caught in the wrongdoing or once you are caught in any type of problem, then it comes with consequences, because every sickness has after effect. So I'm laying this foundation for us to understand njengabazalwane ukuthi asishumayeli kuphela ukuthi tomorrow will be better, your life will turn around. We don't only preach messages of encouragement, but we also need messages that will build your character so that you become a strong person. Ukuze wazi ukuthi mase soyidlile le vaccination, uzoba nezinto odibana nazo lapha ngaphandle ezizobuza ukuthi udleni. I-vaccination le izophakama. So uma sikhuluma ngey'thelo, sikhuluma ngey'fundiso kaso, their purpose is to vaccinate you. Yes, it may heal you. Yes, it may empower you. But it is also there to make sure that you develop as a person. Uyayithola leyo vaccination ukuze kusasa uma udibana nenkinga eso wazi ukuthi wenza njani, uyoreacta kanjani kuyo. So there are certain teachings ke alungele ukukhulisa, amnandi, aya encourage, but there are certain teachings esithi they are character building. Enza ukuthi ke ube vaccinated ukuze mawuphumela ngaphandle wazi ukuthi uvikeleka kanjani entweni. Now, what is important ke when you are and when a person is administering i-medication? Yabona, i-vaccination ayingeni ngomlomo, ayifani nokudla. Ingena ngani? Nge-injection. Now, uma injection izongena esikhumbeni, what do you feel? Pain. It's painful. Ingena ngobuhlungu, but uma ingena ngobuhlungu, la emva kwayo iphethe solution, iphethe protection, iphethe ukuphila kwakho. But ungena kwayo sometimes ayizungena kamnandi because it's medication, right? I-vaccination. So there are certain sermons and teachings and things that will be preached to you, and when they arrive, they won't arrive nice, but they are carrying life. Ngoba medication in most cases yiPanado kuphela emnandi. Lena eminye imithi zimbiza ziyababa, amaphilisi awekho mnandi, but ziphethe ini? Ukuphila. Because angeke uthole ukuphila uma udla izinto ezimnandi kuphela. There are certain times uPaul ngelinye ilanga mayeshumayela bathi kuye, "Wena Paul, mawunathi you become soft, but when you are away you become harsh," because Paul was also using the same way ukuthi there are certain times where you need to teach. gentle way, in a nice way, but there are certain times where you need to cut across, because for a person to be healed, he will need that type of message. Now, the condition of the heart is important in this aspect, ukuthi inhliziyo yakho ime kanjani, right? If inhliziyo yakho ingamanga kahle, uma uthola lezifundiso ezinzima, you might even give up. You might even say, "Ah, no, this lesson is harsh or this lesson is offensive." But if your heart is positioned correctly towards God, you will say, "Thank you, God, for saving me. Because if I did not get this type of teaching or this type of sermon, I could have continued in my sin and I could have gone to hell." So we need to start channeling our hearts towards God in a proper way so that we are helped. One of the signs zokuthi umuntu uyamatura in Christianity is the ability to consume all types of food. Umntwana mayesasemncane, umnikeza ibanana, uyajabula. Umnikeza amaswidi, uyajabula. Umnikeza ispinach, uthi, "Angisidli ispinach mina." Umnikeza ama-vegetable, uthi akawadli nama-vegetable, and then you have to force umntwana ukuthi to eat the vegetables, because uma angadla ama-vegetables uzoba ne-immune system e-weak. So we as Christians as well, we must, kule buffet kaNkulunkulu le eyizwi likaNkulunkulu, sidla konke. We don't pick and choose the scriptures that agree with our lifestyle, but we eat everything, because our goal at the end of the day is to become successful Christians. Njengoba babona bagijima irace, ungababuka manje ubone basemncintiswaneni bagijima irace, kodwa le 2 hours abayigijimayo ibuya ku 3 years ye preparation. So ukuze bakwazi ukugijima lo 2 hours, kufuneka bavuke ekuseni, kubanda, kushisa, kunomoya lina, bangene emgwaqweni bagijima, training for this moment. So if you want to be successful as a Christian, if you want to be successful as a person, you must be willing to go through tough times so that you can be developed into the person that you are supposed to become. So le stage esikuso manje, it is challenging us to look at ourselves as individual Christians ukuthi how are we in comparison to the Word of God? When the Word of God says these are the fruits of the Holy Spirit that we have, it is now an opportunity for each and every Christian to go back and study himself and look and do a self-introspection and say, when it comes to this gift, to these fruits of the Holy Spirit, where do I fall? Angithi siyayibona le ndaba laphana kumaGalathiya ukuthi iqala ngey'thelo zenyama, ithi kuney'thelo zenyama, iyazibala ukuthi 1 2 3 4 5 6 iy'thelo zenyama, bese iyandlula ibala iy'thelo zikani? Zikamoya. Now wena who is looking at this verse, you now need to then look at yourself and say, uma ngizibheka mina, do I still have the gift of the flesh or do I still have the fruits of the Holy Spirit? If kimi ngibona ukuthi kusasenezinto zenyama ezikhona, then I must do something ukuze ngidevelope ngize ngibe ney'thelo zikamoya. So ilento ke uNkulunkulu that is expecting from us is expecting a spirit of love. Shuthi umzalwane osindisiwe ufuna abe nani? Abe nothando. Na uthando lo esikhuluma ngalo akulona lolwama-feelings. Angithi siyazi ukuthi khona lothando lwama-feelings, ukuthi ngiyamthanda ngoba, yo, I love this person. Omunye azathi, "Eyi, mina ngiyabathanda abantu, yazi ngiyabathanda abantu." Uthole ukuthi aka-understand ukuthi kuyini ukuthanda umuntu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wenza njani? Wanikela ngendodana yakhe. Lithi wathanda ini? Izwe, hhayi ibandla. Wathanda ababhemayo, wathanda abaphuzayo, wathanda wabathanda bonke. Wathi sebathandile, wanikela ngendodana yakhe enjani? Ezelwe yodwa, ukuze benze njani? Bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuphakade. Sinokuphila okuphakade namhlanje, hhayi ngoba uJesu wasithanda sesingcono, wasithanda singakabi ngcono, waze wanikela ngendodana yakhe ukuze sikholwe, sisindiswe, right? Umuntu osindisiwe uyadlula ethandweni, uba nenjabulo. Sikhulumile ngenjabulo last week ukuthi uMoya oNgcwele uyakwazi ukukunikeza injabulo noma izimo zibheda. Noma usemndenini lapho uzalwa khona, bayakuvukela, bakhuluma ngawe. Noma usebandleni, kuney'nkinga zikhona, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukukunikeza injabulo in spite of all these challenges. Umuntu osindisiwe umuntu wokuthula. Na ukuthula akusho ukuthi uthula ngoba i-environment okuyo ithulile. Kuyenzeka i-environment okuyo ikuvukele, but wena kufuneka wenze njani? Ube nokuthula, ngoba ukuthula kukuphi? Kungaphakathi. Ngelinye ilanga uJesu uhamba nabafundi bakhe basemkhunjini, kuvuka ivunguvungu around them. Iy'vunguvungu ezavuka ngaphandle zathola ukuthi kwangaphakathi bona abanako ukuthula. So iy'vunguvungu zazingaphandle, kodwa i-purpose yey'vunguvungu ey'ngaphandle zazizobakhombisa ukuthi kwangaphakathi banevunguvungu. Inkinga, babehamba nesivunguvungu esingaphakathi, bangaboni ukuthi ngaphakathi baney'vunguvungu. Yingakho kwathi kungavuka iy'vunguvungu zangaphandle, kwathinteka iy'vunguvungu ey'ngaphakathi. Yingakho uJesu wathi elele, bona babe bagijima, bashaya up and down, behamba noNkulunkulu odala iy'vunguvungu, behamba naye phakathi. Kodwa kwathi kuvuka iy'vunguvungu ey'ngaphandle, zathola ukuthi nangaphakathi kwabo kuney'vunguvungu. Yingakho uJesu mayevuka akakhuzi iy'vunguvungu ey'ngaphandle kuphela. Uthi engaqeda, ukwathi engaqeda ukukhuza iy'vunguvungu ey'ngaphandle, wasukhuza iy'vunguvungu ey'ngaphakathi. Wasithi-ke, "Nina ninokholo okuncane." Uma ethi ninokholo okuncane, uzobakhombisa ukuthi iy'vunguvungu ey'ngaphandle zivuse iy'vunguvungu ey'ngaphakathi. Na uma ngabe ethi uJesu masibe nokuthula, usho ukuthi iy'vunguvungu ey'ngaphakathi zenzenjani? Asithule. Fana nomuntu ophethe ikomishi le-Coca-Cola, uma ufika umgudluza, kuzochithekani? Coca-Cola, ekuchitheka amanzi, ngoba kunani? Kune-Coca-Cola. Nawo uma sisindiswa, izimo azibaleki, kuzoba nezimo ezizosigudluza. Umehluko ukuthi kuzochithekani uma ngabe ugudluzela. Ile nto-ke funa sigcwale yona, sigcwale iy'thelo zikamoya, ukuze bakhona umuntu osigudluzayo, uchitheke ini? Iy'thelo zikamoya. Now lithi funeka abe nokulunga, funeka abe no-goodness, funeka athembeke. Uyathembeka mangabe umzalwane, awuthembeki kuphela mangabe ubukwa ngabantu, kodwa uthembeka in secret, ngoba kuzofika izimo ezizothesta ukuthi uyathembeka na, zikuthole ukuthi wenze njani, awuthembekile. Uma ngabe lezo zimo lezo zithola ukuthi awuthembekile, you are in big trouble. Baningi abantu abashumayela ivangeli bagcine bagcwala kuma-social media, kwathiwa hayi, usekhuleliswe amantombazana ayi-17 endaweni ahlala kuyo. Kwenziwe yini? Kuthe kungafika izimo ezimgudluzayo, watholakala ukuthi akathembekile to God, is not faithful. So wagcina ehlulwa inyama yakhe, ngoba ehluleke ukwenza njani? Ukuthembeka. Uma sisindisiwe, izimo azibaleki, iy'nhlupho azibaleki, ama-temptation awabaleki, kushintsha wena. Sizodila ngayo ukuthi yenzeka kanjani. Self control, zonke lezi zinto lezi izinto efuneka zibe kumzalwane. Now into-ke engingaba nenkinga nayo-ke nami as a person, looking at different challenges, khona lapho ngike ngandlula khona ey'meni ezinzima in multiple times, ngibangani ukuthi, "Hayibo, why am I facing so much persecution? Why ngihlangana nezimo ezinzima?" So ngisuka la ngiya la, ngidibana ne-same situation, suka la ngiya la, ngidibana ne-same situation. Kwambuleka kimi ukuthi sometimes it's not about the situation, it's about you. You are supposed to change. Situations won't change, you are supposed to change. Now there are times lapho khona uzothi omunye umfundisi, uyofika kwenye indawo, bakuhleka, uthi, "Hayi, bayahleba la, athi ngibaleke ngiye kwenye indawo." Uthi afika nakhona, bakuhleke. Udlule kwenye indawo, uthi afika nakhona, bakuhleke. Umangala ukuthi, "Hawu, yonke le ndawo la ngihamba khona bayangihleba." Uthola ukuthi ukuhleba ngeke kuphele, ufuna kushintshe wena, ube strong, ukwazi ukuthi bayakuhleba, bakuhlebi, walk the right path leyo ufuna uyihamba. So sometimes it's not about the circumstances that must change, it's about you that you are supposed to develop. Siyibona kuphi lento? Siyibona kubantwana bakwa-Israyeli. Now uma ubheka abantwana bakwa-Israyeli, kunezinto eziwu-3 ekufuna siyinothise ngabantwana bakwa-Israyeli. KuneGibhithe. Kunehlane, kune promised land. There is Egypt, there is the wilderness, there is the promised land. Now lapha eGibhithe bebangafa, kwakunokufa eGibhithe. Now le ndawo lezi eziwu-3 ziyakwazi ukubulala u-Israyeli zoyi-3: iGibhithe, ihlane, iKhenani. Zine-capacity yokubulala u-Israyeli. Kanjani na? EGibhithe u-Israyeli wathi ekhula, bathi uma bembona ukuthi uyadevelopa, uyakhula in number, uFaro wangaleso sikhathi noma amaGibhithe ngaleso sikhathi abanomona ukuthi u-Israyeli wenza njani, uyakhula. Aqale akhulisa umsebenzi ababewusebenza. Kune possibility ukuthi u-Israyeli wayengafa ebulawe depression, ngoba ngenxa yey'nhlupho ababeyithola from i-government yakwa-Egypt. Kune-possibility yokuthi bebazobanikeza umsebenzi omningi kakhulu to such a point yokuthi babengafa. So there's a possibility yokuthi futhi babathelele ngisho poison emanzini abawaphuzayo. Bathelelwa yini? I-oppression. So i-oppression iyakwazi ukubulala ini? U-Israyeli lapha eGibhithe. U-Israyeli uyaphuma ke eGibhithe. Sesicabanga ukuthi njengoba u-Israyeli ephumile eGibhithe nje, uyongena kuphi? Kwi-wilderness, u-escapeile. Mayefika kwi-wilderness, uthola ukuthi kunezinto nakhona kwi-wilderness ezingenza njani, ezingabulala u-Israyeli. Yini? Is lack of food, lack of water, lack of protection. Zonke lezi zinto zine capacity yokubulala u-Israyeli. Kanti u-Israyeli mayeseGibhithe wayenakho ukudla. Yingakho ukuthi makuphela ukudla ehlane, simbone u-Israyeli ecomplain, ethi sasinama-cucumber thina e-Egypt, ethi e-Egypt thina sasithola konke, but manje u-Israyeli sosehlane, usunezinto, sekunezinto ezisehlane manje ezine-capacity yokubulala u-Israyeli ebezazingekho kuphi, ezazi-abundance eGibhithe. What was in abundance in Egypt became lack in the wilderness. So the things that could kill Israel in Egypt are different from the things that could kill Israel in the wilderness. So siyabona ku-Israel uyadlula ku-wilderness, uya kuphi? In the land of Canaan. Now what's happening in the land of Canaan? A land of Canaan akuna oppression. A land of Canaan kunokudla. Ibizwa kuthiwa the land of milk and honey. There is enough food, there is no oppression, there is freedom. But I can guarantee you Israel can die in Canaan. What can kill Israel in Canaan? Self-destruction. If Israel is not developed properly through the wilderness, they will go and do things in Canaan that will destroy them. Kuyenzeka umntwana ezalwe ekhaya elinemali, elinabazali, eline-provision, eline-freedom. Athathe yonke le mali anikezwa yona, athenge ama-drugs, abheme, afe. He was killed by the abundance of resources. Because if you are not developed as a person, even the abundance of resources can destroy you. That is why ukwenza imali kuthatha isikhathi. Akekho umuntu oba yimillionaire overnight. Kuthatha isikhathi ukwenza imali, ngoba the process of making money is supposed to develop you so that when you get to the stage that you are a billionaire, your character has also been developed. So that is why ke abantu abawina ilotto nabawina urafu bathola imali overnight, sibabona kuphi? Ku-I Blew It. Yini sibabone ku-I Blew It? Ngoba bathole i-abundance without the development. That is why ke even nathi as amaKrestu kune-stage lapho khona we need to be developed so that if it gets to a point where God is using us, we see ukuthi the character has been developed. Kunezinto uNkulunkulu angakubusisa ngazo njengomzalwane osindisiwe, zikulimaze lezi zinto akubusise ngazo ngenxa yokuthi i-character yakho ayikabi developed. That is why akekho umntwana ophuma phansi komzali angakadluli ku-18 noma ku-21. Why? Ngoba lezi zinto azoyithola uma ephumile ngaphansi komzali zizombulala. Ingakho awuthathi imoto yakhe edurile uyinikeze umntwana ka-12 years, uthi akayidrive. He won't be able. Uzoyishaya ebondeni, imbulala. Why? Usemncane, umnikeze i-responsibility enkulu kanti i-age yakhe isasencane. That is why kune-age. And umntwana yena engqondweni yakhe, ngiyakhumbula even nathi sasesikolweni, wawumbona jabula kabi umntwana ekhaya lapho anikezwe khona imoto, thola ukuthi ya, hey, qhuba ngayo, ngena ngayo esikolweni. But I can tell you, none of those kids ever made it in life. You cannot give a child something that they are not ready for. Imoto umuntu uyayisebenzela, athole umsebenzi, asebenze, athi uma seyisebenzile bese ayayithenga, because the process yokuthola umsebenzi, yokufunda uqeda uthole umsebenzi, iyakwakha ukuthi by the time ufika kwi-stage lapho khona ufuna ukuthola ama-resources, ingqondo yakho yenze njani? Ivulekile. But uma usukela umuntu ingqondo yakhe ingakavuleki, umgixabeze ngezinto, uyothatha yonke le mali ayothenga ngayo ama-drugs, ayibheme, because umnikeze i-responsibility engaka-developi to that level. So yingakho-ke thina njengamaKristu, uma sesizelwe kabusha saba ngabazalwane, senza njani? We get developed, ngoba asazi ukuthi uNkulunkulu uzosisa kusasa. Mhlambe abanye uNkulunkulu uzobanikeza ama-gift, uzobanikeza ama-responsibility, mhlawumbe uNkulunkulu uzokubusisa ngemali ukuze ukwazi ukusiza ibandla, but kuleso stage leso ufuna sikufice uze njani? Ukhulile. That is why-ke uma sesikhona kune-level yesibili ekufuna singene kuyo yokuthi kudevelope the inner person, the individual. So asikwazi ke ukuthi sesisindisiwe bese siqhubeka nokuthi sesisindisiwe, sekuphelile. Sekufuneka kungene izifundiso ezizosakha. We cannot just stop at the fact that we are saved. We now need to go through a process where we are being developed so that we become stronger and we become more effective, because without being developed you will be weak. Indlu engena integrity iyacollapse. Uma ungathatha into esindayo uyibeke phezu kwendlu entengantengayo, indlu izocollapse. Icollapswa yini? You've laid something heavy on something that is weak. That is what God expects from us, ukuthi in all conditions we must produce the fruits. So uma ngabe sakhiwa ke, sishunyayezwa le ntshumayezo eso, sesiyakhiwa ukuthi siqine, sizokwazi ukumelana nazo zonke izinto, sizokwazi ukuthela ithelo in all conditions. Asihambeni ke bazalwane, let us go to John 15 verse 8. UBaba uyakhazimuliswa ngalokhu kuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Amen. Asiyeni Romans 12 19 to 21. KwabaseRoma 12 19 to 21. Beloved, never avenge yourselves, but leave it to the wrath of God. For it is written, "Vengeance is mine, I will repay," says the Lord. To the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. For by so doing, you will heap burning coals on his head. Amen. 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Ngiyacela sifunde ngesiZulu le. Romans 12 19 to 21. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi, "Ngokwami ukuphindisela, ngiyakubuyisela mina," isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe sidle; uma somile, siphuzise, ukuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Now, ngifuna sibheke nasi isithombe nasi. Isihlahla lesi. But senzani isihlahla? Sidla ithelo saso. Now, uma ngabe ungabe udibane nesihlahla sidla ithelo, ungabaleka ehlathini. Singakubona ukuphuma ngejubane. Ummangali uyobiza abezindaba ukuthi hey, naku ngibona isihlahla sidla iy'thelo zazo. Isihlahla sidla kuphi? Emhlabathini. Iy'thelo ngezikabani? Ezabantu. So uma ngabe sithela iy'thelo njengabazalwane, sithelela abantu, lithi iBhayibheli sinefu elenze njani? Elisihaqile. We have a cloud of witnesses that are surrounding us. Uma uthela iy'thelo, awutheleli wena. Iy'thelo lezi oyiphethe ngezabantu, ngoba ley'thelo zikhombisa uKristu kubantu. Sithe kuyini ukuba ney'thelo zikaNkulunkulu? Zithe it is to produce consistent character in all conditions. It is to produce a Christ-like character in all conditions. Kuwukubonisa ubuKristu ezimeni ezihlukene, noma ngabe uphakathi kwezitha zakho, awutshintshi uthele iy'thelo ezi-wrong, ngoba i-condition le ayifuneki ishintshe wena, wuwe ekufuna ushintshe i-condition. So sometimes uNkulunkulu usifaka ey'ntweni ey'hlukene ukuze sizokhula ekutheleni iy'thelo, ngoba angeke ubonakale uthele iy'thelo ungakenzini? Ungakatshali. So sometimes uNkulunkulu uzokutshala enzondweni ngenhloso yokukhulisa, uzokwazi ukuthela, uzokwazi ukubonakala ukuthi ngingumzalwane ngizondwa, ngingumzalwane ngithukwa, ngingumzalwane kukuhle, ngingumzalwane ngisuthi, ngingumzalwane ngilambile. Ilento uNkulunkulu ayeyenza ngoJobe. Ngelinye ilanga uSathane ufika kuNkulunkulu, uthi akamnikeze uJobe, uyocela uJobe ukuthi akamnikeze uJobe. Uthi uNkulunkulu kuSathane, "Usayibonile yini inceku yami engikhonza ngokuthembeka?" Uthi hayi, akakukhonzi ngoba uNkulunkulu ukhonza ngoba umvikela, nithi umvikela. Shuthi uSathane uke wahamba wamhlasela ulokhuzana uJobe, wathola ukuthi uJobe uvikelekile. Usuyabuya futhi uzothi angithi wena umvikele. UNkulunkulu usuvula amasango ukuthi hayi, ngiyawavula amasango, hamba umhlasele, kuzobonakala ukuthi umkhonza ngoba ngimvikele noma umkhonza ngoba kunezinto ezinhle engimenzela kona. Kwatholakala ukuthi uJobe in all conditions uyamkhonza uNkulunkulu. Sizwa ngendlela uJobe aresponda ngayo kuma circumstances ukuthi umkhonza uNkulunkulu in all conditions. Now nathi ke njengabazalwane, we are expected ukuthela iy'thelo in all conditions. Kunezimo ezizolethwa ukuzosikhulisa, ngoba umzalwane akahambi ukuthi incandweni i-tar road okwesikhashana, i-gravel, emva kwalokho le ntaba le iyenyukela, kodwa ibheke kuphi? Ezulwini. So as you journey in your Christian life, you will face different conditions, you will face different environments, but you are expected to show a consistent character in spite of an environment, because you are not a Christian according to environment, you are a Christian according to Christ. You are looking unto Jesus as the author and the finisher of our faith. Uthi Paul, "Imitate me as I imitate Christ." You don't imitate your environment. Uthi sithi esinye isisho, Birds of the same feathers flock together." Sithi isiZulu, zifa ngamvuyinye. Yabona izimvu mazihamba ziholwa yenye imvu phambili. Uma ngabe le mvu ihamba phambili iyongena emgodini, zonke ziyongena emgodini. Azizona izimvu thina, singabantwana bakaNkulunkulu. Imvu esiyilandelayo uJesu Kristu. Lapho engiholela khona ngomlandelo. So we look unto Jesus as the author and the finisher of our faith, and we look at him, at his character. Sikhulume ngejokwe ukuthi ijokwe nejokwe lidonswa ngumfana. Umfana odonsa ijokwe ubani? UJesu. So ley'thelo lezi ziy'thelo ezivela ekubukeni kwethu uKristu. Ukuthi uKristu wayeshaywa, uKristu wayelinyazwa, kodwa akaphendulanga. Now lento eyavezwa uKristu, wayeveza i-character and yenza ukuthi aze afike esiphambanweni ayofeza icebo likaNkulunkulu. Nathi njengabazalwane asikho la emhlabeni uzovakasha nokuzodecorate. Wonke umuntu ozelwe, uNkulunkulu umzalele ngenhloso. Na uma ngabe thina singeke siveze i-character kaKristu, izolimala inhloso. Ukuba uJesu waphenduka wakhipha umense wabagijimisa ngomense, ngaba kayanga esiphambanweni. Ngabe inhloso yokuthi afike emhlabeni ayenzekanga. Kodwa uJesu wazithoba elalela kwaze kwaba kusekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Usothi-ke uPawuli-ke, imitate me as I imitate Christ. Yenzani njengami njengoba ngenza njengobani njengoKristu. So we are expected to be Christian in spite of the conditions. Ngoba iy'thelo lezi azidliwa isihlahla. Yebo thina kuJesu umvini, thina singamagatsha. Kodwa lamagatsha lawa awadli iy'thelo, iy'thelo zidliwa yini ngabantu. So uma ngabe impilo ikunyikazisa, funa kuvele iy'thelo zikaNkulunkulu. Ilento ke uNkulunkulu afuna siyenze. Uyabona isitha sakho masilambile usinikeza ukudla. Wenza into engajwayelekile, uveza iy'thelo zikabani zikamoya. Now it's not easy. It's not easy. Now let us go to Philippians 4 verse 13. Because sometimes kulula ukuyishumayela but practically it's a different story. Philippians 4 verse 13. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Amen. Nginamandla okwenza konke ngaye ongenze njani ongiqinisayo. Now I like it in English. Ithi I have the strength to face all conditions by the power that Christ gives me. To face all what conditions. Shuthi uma uphila empilweni, impilo inama conditions ahlukene. Amandla okuthi ukhona uproduce the consistent character in spite of the changing conditions avela kubani? uKristu. So uKristu usinikeza amandla ngoba angithi singakhuluma ngokuthela ithelo sikushumayela, kumnandi futhi kusimple masishumayela, kodwa mase ukwenza practical is not as easy as ukukhuluma. It's very tough ukudelelwa umuntu and then uthule. It's not easy. Uzwa ngaphakathi kuvuka ezinye izinto ukuthi respond, respond, respond. But now when you become a Christian, you need to learn self-control. Ukuthi in certain situations it is better to walk away. Akusimnandi ukuhletshwa ungahambi uyobatshela abantu ukuthi nina yekani ukuhleba. You understand? Because naturally abantu bayala. Naturally abantu bafuna ukurespond. But sithe thina sithe we must not respond, we must react. Shuthi if it means walk away uze uyowehlisa amaphaphu, walk away uyowehlisa amaphaphu. Walk away and allow yourself to calm down so that you come back to respond and not to react. Because when you react according to emotions. When you respond according to something you have thought about deeply. Uze uyofunda neBhayibheli uma uzoresponda, uhamba uze uyofunda neBhayibheli ukuthi ngokweBhayibheli ke funa ngiresponde kanjani. If bekuKristu ekule situation enguyo ubezoresponda kanjani? Yabona ukuthi soqale uku-exercise manje ucabanga. Kanti uma ureacta, ureacta ngani? Ngama emotions. Shilo last week sathi that is why abantu noma beseduzane near each other bayakwazi ukuthi mabakhuluma bathethisane. Sazi ukuthi thina funa ukuthetha umuntu uma esekudeni, kodwa abantu bayakwazi ukuthethisana bayeseduze. Why? Sekuphume ingqondo kwangena ama-emotions. So asikwazi ukuba ngabazalwane abacontrolwa ngama-emotions. Ubona umuntu enza izinto ezibhedayo kanti usucontrolwe bathi kuyakhuzwa, hayi bo, uphakamisa into uyashaya gijima, yabona ukuthi ingqondo ayisekho. It's gone out of the window. Kusele ini? Ama-emotions. Now uNkulunkulu uthi you must be sober minded. Ngoba even emotions can make you drunk. Izinto ezikwenza udakwe akubona utshwala kuphela. Even ama-emotions ayakwenza udakwe. That is why in all phases of your life remain sober minded. Ungadrive ngama-emotions because once wadakwa ngama-emotions sobona ukwenza izinto ezingenangqondo kanti udakile. Njengomuntu ophuza utshwala nje ubona enza izinto ezingasile, ahamba ngamadolo enza, why? He's drunk. Awudakwa ngisho nangama-feelings wakho because even your feelings can drug you. Sikhulume ngendaba yelokhuzana. Fana nomuntu uma beshada, kuba nepicture ngithi masabantu beshada. Welcome to fatherland, welcome to motherland. Kuba nama-advice amaningi, but labantu aba-advisewayo abekho kulama-advice. Bajaha ukuthi bashade bahambe baye honeymoon. Noma ungabatshela ama-advices anjani, abasekho lapho. You are late. Sebadakiwe labantu laba, badakwe ngama-emotions. That is why lithi iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela eyiyo ukuze abasemdala enze njani engasuki kuyo. You don't start teaching people about marriage when they are already on the seat, sebahleli abantu sekuthiwa Mrs and Mr. You are late. You need to teach them basase sober, ama-feelings angakangeni. So that is why iBhayibheli ithi be sober minded. So ngesikhathi sasesober sabuya esikolweni laphethe iy'ncwadi, uyamfundisa ukuthi hhayi mfana, intombazane iyiphatha kanje, intombazane-ke maseyikhulile funa yenza kanje, intombazane-ke maseseyindala yenza kanje, intombazane ayikwenzi lokhu. Ukhuluma naye la engqondweni usasesober. Awukhulumi nensizwa soyibona laphayana isifika neringi siguqa phansi ngedolo, soyifundisa ukuthi hayi, ma ukhetha umfazi funa ukhetha umuntu onjanjanyana, ungakhetha umfazi ongakwazi ukuhlonipha. You are late, you are late, because le nto ufuna lo muntu umkhulise sasengumfana. So that is why-ke ngithi-ke ibandla aliyona kuphela indawo la kuhlangana khona abantu. Sinabantwana abazofika from different families. Now it is our responsibility as mothers, as brothers and sisters, to help bridge the gap. We have got people who were raised in single parental homes. We must come and bridge the gap ukuthi le nsizwa lena ikhule ingenayo ivoice kababa. Sekufuna-ke manje kube nobaba osenkonzweni ozoletha that position, ngoba siyazi ukuthi uSathane uphule izinto ey'ningi emhlabeni, right? Wenza ukuthi imindeni ibe ngama-disorder, izinto ey'ningi zibe ngama-disorder, kodwa ibandla is a place of restoration. Funa intombazane uma ngabe izofika ebandleni ifice omama abazowenza njani, abazoyikhulisa, bathi noma uma wakhe engazange wenze umsebenzi, kodwa wena ufuneka ungumfazi wakusasa. Now ukuze wena ube umfazi wakusasa, we must step in ukusebenzela uNkulunkulu-ke lokho. We are not just doing it based on compassion, but we are doing it as the work of the Lord, ngoba ibandla liyini? Liyisibhedlela lilapho khona wonke umuntu azobalekela khona ayofundiswa. Now the reason why sikhulisana njengebandla yingoba kusasa uNkulunkulu uzoletha abantu abathunywe nguye, abadonswe nguye. Uma bafika la, funa bafice ibandla elinjani? Elimatured, that is ready to welcome them. I can guarantee you, bazalwane, church growth does not depend on one preacher. It depends on the collective effort of the church, because before umuntu eyothola intshumayelo funa aqale kwi-high lapha negative. Uma ngabe umuntu ogada imoto engekho right, washo njalo umfundisi, wathi uma ngabe umuntu ogada imoto athethisana, uthi uyafika ngemoto yakho ufuna ukupaka, upake kanjani la? Paka laphana, khanda lakasebenzi. Lo muntu lona is new to the church already, umlimazile laphayana elokhuzaneni, egeyithini. By the time afika lana ngeke asayizwa intshumayelo, ulimele kuphi? Egeyithini. Omunye ulimala la angena emnyango. Uthatha lona ogqoke kahle umbeka phambili, uthatha lona ogqoke i-overall umbeka emnyango. Useyabheka manje ukuthi oh, lo ungena la phambili, mina ngihlaliswa lana ngoba ngihluphekile. What are you creating in the mindset of that Christian? Uzolizwa ivangeli loyo muntu loyo? Ngeke. Ulinyazwe umuntu okuphi? Ola phakathi elokhuzaneni, ebandleni. Angithi asitreat abantu ngokuthi bafunde kangakanani, asitreat abantu ngokuthi banemali kangakanani, sitreat abantu ngokuthi uNkulunkulu uyabafuna. So uma singakhulile njengabazalwane, singakhulisani njengebandla, we will destroy the work of the Lord trying to build it. So before a person gets to the point lapho khona ezoshunyezwa khona, ufuna aqale ezandleni eziningi. Omunye, yes, intshumayelo futhi ngekayizwe, omunye intshumayelo ngekayizwe, uzozwa wena uzothi hey, wazomthanda lo mama. Why? Mase sekuchaza ukuthi umzalwane unenzani, unothando, oh, yingoba uyakholwa. There's something about this Christianity that I must go to. Kunabantu abangabashunyayezwe ngomlomo, bazoshunyayezwa ngawo uphile iBhayibheli phambi kwabo. So we need to be matured as a church because asazi uNkulunkulu lapha azosisa khona. So that when we get to that point as the church where God is bringing people, we have the hands to handle them. But it begins from us developing in our character, in our fruits. Ukuze sizokwenza lento uNkulunkulu afuna siyenze. That's number one. Number two, ukuthela kwey'thelo ne, ukuthela kwey'thelo kwenza ibandla libe united. The church cannot be united if we don't bear fruits. Ngoba la ehambeni lokukholwa there are many challenges. Lithi iBhayibheli uma ufunda laphana lithi njengoba nidlana nigade nenze njani ningaqedani. Kuyenzeka abazalwane benze njani badlala bodwa. So if abazalwane bangenayo, so into engifuna ukuyiveza ithi the unity of the church is not based on the absence of problems. It is based on how we deal with them. Because where there are human beings, there are problems. Where there are human beings, there are offense. Mhlambe laba abashadile bazosixoxela ngelinye ilanga ukuthi the reason why baze bagugele emshadweni is not ukuthi babehamba kuhappy kumnandi konke kulovey-dovey. There were times lapho khona bavuke bangakhulumisana khona. There were times lapho khona bavuke bakwatelene. But for the fact ukuthi they dealt with those situations, today they are bagugele emshadweni. Right? Bazositshela abasebenzayo baya-retire ukuthi into engenze ngasebenza ngaze ngayo-retire, hhayi ukuthi ngoba abantu bebereporta kimi bangihlonipha. There were times lapho bebangidelela khona direct. But ngoba ngaproduce iy'thelo, sometimes uyakwata, lithi iBhayibheli kwata kodwa njani ungoni. So the into engenze ngasebenza ngaze ngaretire ingoba ngiveze iy'thelo zikaNkulunkulu. Right? Nomntana wakhe ekhaya awuthi ngoba useqa amafensi usephuma ngefastera bese uyamlahla. Right? Utshengisa uthando yize ephuma ngefastera. Uma ebuya udonsa ibhande, ufake ibhande, you are building a character. Right? Because you can't throw him away, you love her. Angeke umxoshe, uyamthanda. Kudingeka ukuthi uzufake ini i-discipline. So ibandla ukuze libe strong alakhiwa ukuthi alinazo iy'nkinga. Lakhiwa ukuthi sezikhona kudilwa kanjani nazo. Are you humble? Are you patient? Ngeke phela ibandla lize lakheke uma singekho patient with each other. Sazi nje ukuthi uMthokozisi eyivele nje inkinga yakhe inenkani vele. Sasaze samamukela ukuthi hayi la. And that is what creates unity. It's not ukuthi ama-problems wena njengoba soyakhona njengoba sesingabazalwane azobaleka. Into ezokwenza ukuthi sikwazi ukubumbana ukuthi esekhona ama-issues, how do we deal with them? Are we patient? Are we kind? Are we loving? Are we self-controlled? So the fruits of the Holy Spirit keeps the church united, keeps the church growing, keeps relationships growing. Nawe ke masusemndenini sosekhaya lama fruit azokusiza ukuthi ukwazi ukuba nobudlelwano obuhle nabantu ozalwa nabo. Ngoba awumlahli usisi wakho ngoba uyabheda. Thi hayi usisi lo unenkani, hayi samfuna siyakuxosha la ekhaya. Obuye kuthiwa kuze kukhulunywe sithi ah siyamazi unje, noma sekufika ivakashi lithi hey ngomqaphelo sibani banyana unje vele. Yabo, sekutshela ivakashi ezinto zithi hayi uhlanyela la ekhaya lo. Nala ebandleni esinawo amahlanyela ekhaya. Ekufuna sazi ukuthi lo luhlanyela la ekhaya siyamazi. Njengasekhaya nje ukhona umalume waziyo ukuthi lo malume lo yena ne Black Label into eyi-one. Kwaba nomcinjana nje omncane yena sohamba ngamadolo 10 o'clock in the morning sodakiwe. Sasiyamazi ukuthi hayi lo unje vele. Noma kuthiwa i-birthday yomntwana una-3 semculele happy birthday yena sothola i-opportunity yokudala. Sesiyamazi ukuthi soyokhuzwa hayi bo musu suka lapho kodwa uyaxoshwa ekhaya ayaxoshwa. Ngoba kusasa yena nomalume udakwayo nguye ogubhela ilokhuzana ifence na ifence iwile. Senguye ogubhayo manje ufaka ifence. Hawu sithi hawu hey umalume sofaka ifence. Nguye ogada ugogo la ekhaya. Uma sihambile siyosebenza siye eGoli noma siye kuphi kuphi, usele lo malume ugade ugogo. So these people are important. So what will make us to be a strong and united church ukuba matured. Ukuba matured, understand ukuthi ebandleni there are different characters and we must then produce the fruit. Lama fruit, they mitigate against these things so that we remain united. Anjengesiphontshi, ukuthi umuntu mayewa uwele esiphontshini, right, ukuze angenze njani? Angalimali. Ayikhushini yokuthi ibandla lingashayisani, ibandla libe njani? Libe strong. Yini ama-fruit? Yiy'thelo. Now uma ngabe thina-ke njengabazalwane omunye nomunye nomunye enazo iy'thelo zikaKristu, yenza ukuthi ibandla libe njani? Libe strong. Preservation is intentional. Yento engishoyo ukuthi ubunye bebandla bubenziwa ngenhloso, abuzenzakaleli. It's intentional. You must be intentional about building unity in the church. Lapho khona kunabantu, kunama-misunderstanding, kunayo yonke lento leyo. Angisho ukuthi silimaze abazalwane ngamabomu, sithemba ukuthi ha, baney'thelo zikamoya, baney'thelo zikamoya. No, I'm saying ukuthi uma sihamba as people, there are offenses, there are things like that. Awumlimazi umuntu ngamabomu uthemba ukuthi uney'thelo. No, it's wrong. Yabona-ke manje wena sowuthele ezinye iy'thelo, manje sowuthele iy'thelo zenyama. We are saying ukuthi ebandleni there are different characters, and njengoba there are different characters, we must learn to live with each other. Into ebalulekile-ke le ezokwenza ukuthi ibandla libe njani? Libe strong. Si understand ukuthi ibandla linenhloso. So if the church fails to hold character and to be strong, inhloso yebandla izolimala. UJesu did not fail. Lithi iBhayibheli wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Walifezekisa icebo likaNkulunkulu, eshaywa, ethukwa, edelela. Nathi funa siqonde ukuthi ibandla line-purpose. And for the church to achieve its purpose, it does not mean that problems will run away. It means that the church must have a way of dealing with problems so that they keep the unity of the church. Now, kulapho-ke sisho njalo-ke bazalwane ukuthi we must remain united. Ufana nomuntu oyofunda esikolweni. Ama-fruits lawo akwenza ukuthi uphase esikolweni, uthole degree. Uma ufika esikolweni udlale, ungabi ne-self control, wenza ezinye izinto engafanele uzenze, uzoya esikolweni kodwa ngeke uyithole qualification. Into ezokwenza ukuthi uthole qualification is to be disciplined, is to be sure ukuthi ufunani, is to be committed. Then uzobona uzophuma ne-qualification. Uma ngabe sikwazi, bonke abantu abathole i-qualification bayakwazi ukuthi ukufunda kunzima, is tough. Kunalesikhathi lapho khona ukushaye khona i-maths, ukushaye, uthathe incwadi uyibeke laphayana, uhlale, uphumule, ubhekele, uphinde ubuye futhi uyolungisa yona lento ekushayile, because studying is tough, right? But i-discipline ne-consistency, which is the fruits of the Spirit, will keep you up until you achieve your purpose of going to school. If the church has a purpose, if Christianity has a purpose, then we must produce the fruits to make sure that purpose is achieved. So yilento ke uNkulunkulu asifunayo, ngoba masingayitheli ley'thelo, we won't be able to do what God is doing. Sengivala ke. Let us go to Luke 20, 22. Sofunda from 39 to 42. Luke 22, 39 to 42. Jesus went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray that you will not fall into temptation." He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down, and prayed, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done. Amen. Can you read 43? An angel from heaven appeared to him and strengthened him. Amen. So, when Jesus Christ was going to pray, he was not well. He was in agony. Ngazi ukuthi agony ubenosizi. Lithi iBhayibheli esethandaza lithi an angel of the Lord came to what? To strengthen him. Now, kunezinto ekufuna sizenze njengabazalwane abasindisiwe ezizosinceda ukuthi senze njani sithele iy'thelo. One of them is to be prayerful. Kunezinto ekufuneka uyimbikise kuNkulunkulu ngomkhuleko. There are certain things that you need to pray about. Even for yourself. You even pray for yourself ukuthi uNkulunkulu ngiyahluleka ku 1, 2 and 3. Help me. Because as you develop as a Christian, you are at war. You are at war with your flesh. We are at war with different conditions that are around you. It is very important then to have a relationship with God, whereby you are able to communicate these things to God, for God to give you a solution and an intervention. Uthi uNkulunkulu ngiyakufuna ukubekezela, but I can see ukuthi I'm trying so hard ukuthi ngibekezele, but it is not working. God, please intervene. Kunezinto in my body that are failing me. Mhlambe ngiyavilapha, mhlambe ngilahlekelwa i-self control. Ngiyakufuna ukuphila okungcwele, kodwa I have these challenges that are facing me. You take those things in prayer. Umzalwane, for him to be successful, he needs to be a prayerful person. And ukuthandaza awugcini kuphela ngokuthi God bless our food before we eat. Amen. You pray sometimes for a long time. La yabona lapha eBhayibhelini lithi Jesus Christ prayed and then wafica abafundi bakhe balele. What couldn't you even sit with me for an hour? Sometimes thina sithandaza ngoba sesifuna ukulala so ufuna ukuzela. So thandaza 5 minutes uNkulunkulu ucela ube nami. Gone. You must sometimes give yourself time ukuthi this is the time that I'm going to dedicate to prayer. Pray for an hour. It's not a doctrine, it's a recommendation. Ukuthi spend time in prayer. What's going to happen, the first few minutes, you are going to have a dry prayer. Kuyoba nzima, uyothandaza, uthandaza, uthandaza ingqondo yakho. Sale ucabanga, ucabanga nalezi zinto zakho, ucabanga nalezi zakho, uphinde ubuye uthi, "Konje ngiyathandaza." Ubuyisa umqondo. You keep on praying. You keep on spending time in prayer until you get to a point whereby your mind has submitted to Christ and you keep on praying. So we don't only, when we talk about prayer, we're not only talking, mhlambe ngelinye ilanga we'll talk about it. We're not only talking about God bless our food before we eat, amen. Noma Nkosi ngena nathi masingena, phuma nathi masiphuma. Umuntu osindisiwe must spend time in prayer. Lapha emkhulekweni utshela uNkulunkulu ngey'nkinga zakho. Lapha emkhulekweni utshela uNkulunkulu ngama-failures wakho. Lapha uNkulunkulu uyamdumisa, you praise him. Because sometimes when you pray, something happens to you. Sometimes you don't pray because you're asking God for something. You are praying because you are submitting yourself to the will of the Father. You are teaching this body that when I say you are going to pray for 30 minutes, you are going to pray for 30 minutes. Whether when you're ukhathele ufuna ukulala, noma when you want to wander off and think about other things, we are praying, we are talking to God, we are listening to God at all times so that God can intervene and give us the strength. Lithi iBhayibheli uJesu wathi mayekhuluma, an angel of the Lord came to give him strength. So enye into ezosisiza ukuthi sikwazi ukuproduce ama-fruits lawa in strength ukuthi we must stay in prayer where we humble ourselves in prayer and speak to God. Two, we must be teachable. Umuntu osindisiwe ufuna abe umuntu ofundisekayo, umuntu okhuzekayo, umuntu okhulise umntwana uyamfundisa ukuthi ke mfana wami ke njengoba sokukhula nje uya esikolweni, uma ufika esikolweni ungadeleli othisha, wenze so, wenze so, wenze so. Umnikezani iy'fundiso ngoba othisha ngeke bakuthande uma udelela, noma kuthiwa bayabona ukuthi you are struggling, but ayi vele lona ohluphayo. But mababona ukuthi umuntu ohloniphayo, they will have the compassion ukuthi bangenelele and assist you, right? So when you teach your child certain things, wenza ukuthi athandeke nakubantu. So nathi as abazalwane, we must be teachable ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Into ezokwenza ukuthi sifike lapho uNkulunkulu afuna sifike khona ukufundiseka, ukukhuzeka. Umzalwane ufuna abe umuntu ofundisekayo, okhuzekayo. It's not only a pulpit, even nomfundisi kaNkulunkulu wena by yourself. Kunalapho izwi kaNkulunkulu uzumalifunda wena, liconvicta wena uthi la ngathi angenzi kahle la. Now you have to have the teachable spirit. Three, kufuneka ube umuntu olifundayo izwi likaNkulunkulu. Uma ufunda izwi likaNkulunkulu, you become equipped with the knowledge. Angithi you are in a journey, you are learning how God wants you to live. It's in a growth process, ukwi-journey. So the more ufunda, the more you know what is expected of you as a Christian. The more ufunda izwi likaNkulunkulu, lapho ubona khona ukuthi, oh, umuntu uma esesindisiwe ufuna enze so, ufuna ngenzi so, ufuna aphile ka so, angaphili so. Uzoyifunda, uzoyazi kanjani leyo nto leyo uma ungalifundi izwi likaNkulunkulu? Nalo ukulifunda kudinga idiscipline, because sometimes ubhorekile, you don't feel like reading the word of God. Asihambi ngama-feelings, shilo zonke, asihambi ngama-feelings, sihamba ngengqondo ukuthi logically it says we must be able to read the word of God. You must be able to carry the cross. You must be able to be humble. Zonke lezi zinto lezi zifuneka kumuntu oproducer ama-fruit kaMoya Ongcwele. So you have to read ukuthi uNkulunkulu ufuna umuntu osindisiwe aphile kanjani, uNkulunkulu ufuna umuntu okholayo aphile kanjani. So you are teachable, you are prayerful, you read the word of God, you submit to the word of God and you attend what God wants you to do. So this is where we are, bazalwane, ukuthi njengoba sesisindisiwe, sesikholwa siyibandla, we must have the fruits of the Holy Spirit. It is good to keep the church united. It is good to control and cover you. It is good to protect you. Ziningi izinto ezizokuhlasela, ezizokwenza ukuthi, ngoba uSathane is against your success, whether it's material, it's physical or it's spiritual. USathane ufuna ukukubona wena uphuza utshwala. USathane ufuna ukukubona wena ugive uphile. USathane ufuna ukukubona wena ukulahlile ukukholwa. That's very much important if we understand ukuthi uSathane is against you. So kunama-conditions uSathane azowaveza, hayi ngoba eveza ama-conditions, but efuna ukulwa nawe. Sometimes uzovukelwa ngisho yingane zakho, zivele zingezwa kakhulu, ucabanga ukuthi wena ukungezwa, kanti it's akusasukungezwa okunormal. The devil is using them to attack you. Sometimes uzovukelwa ngabantu abasondelene nawe. Sometimes emsebenzini, la uhlala khona, yonke indawo, there are people who are going to rise up against you because the enemy is against the success of your faith. Sathane akafuni imoto yakho, akafuni imali yakho, akafuni indlu yakho, akafuni iy'ngane zakho. Ufuna ini? Ukukhona kwakho. So keep your faith. Keep your faith. Because the minute uSathane wanotice ukuthi, oh, mangithinta izinto ayithandayo, ngiyakhona ukufika kuye, uSathane uyothi, ngithi uyazi uSathane ngeke azakwazi ukungena enhliziyweni yakho ayiguqula ayenze ibhede. USathane uhamba ayothinta izinto ezisenhliziyweni yakho ukuze kuthinteke inhliziyo yakho. That is why ithi iBhayibheli, beka konke kwakho ezulwini. Don't put, even if you have a car, you have a house, don't put your heart there. Take care of it, love it, but don't put your heart in it, because if you lose it tomorrow, you must continue being a Christian. So uSathane uyakwazi ukushintsha ama-conditions, ashintshe iphepho, hhayi ukuthi ngoba efuna ukulwa nephepho, ushintshe iphepho ngoba uqonde ukukholwa kwakho. Now wena, your victory is to keep the faith, because you can keep the success and lose the faith. You have lost, ngoba uSathane mezokuhlasela, akahlaseli ngoba ufuna indlu yakho, akahlaseli ngoba ufuna imali yakho, ukuhlasela ngoba ufuna ukukholwa kwakho. So noma uSathane ethinta indlu yakho, ethinta imali yakho, wena bakukholwa. Ngoba impumelelo sometimes ziyalahleka imali, sometimes ziyalahleka izinto ey'phathekayo, kodwa ukukholwa kubani? Ngelinye ilanga uJobe walahlekelwa yiyo yonke into, kodwa wali ukuthuka uNkulunkulu. So kuyenzeka ukuthi izinto ilahleke, wena bamba ukukholwa. The most important thing ukubamba ukukholwa kwakho, ukugcine, ugijime nako uziyoshaya intaba. Abantu abazocheliswa ezulwini akubona abantu abahambe ngama-BMW, the latest BMW, akubona abantu abathola i-promotion, akubona abantu ababengamabhiliyonere. Abantu abazoqheliswa ngale khaya abantu abagcine ukukholwa in all conditions. So God is saying to us today, keep the faith. Even when the conditions change, don't change because of conditions. Keep the faith, because uNkulunkulu ume on the other side uthi, "Come, my daughter, come, my son, come, my daughter." Wena lana ulwa nezinto ey'ningi ezikuvimbayo ukuthi zithi zifuna ukulahla ukukholwa kwakho. Le golide elokukholwa kwakho uliphethe njengebhola lerabhi. Uyabona, uma ngabe umuntu egijima kwirabhi, ugijima nebhola lerabhi, kunabantu abafikayo. Why? Abafuni yena, bagijimisa umuntu onebhola. Uma ubona uSathane egijimisa, ekulwisa, elwa nawe, uphethe ibhola. You are carrying your faith like njengebhola lerabhi. Abantu abamakhi umuntu ongaphethe ibhola, bamakha umuntu. Yabona, even noma ubukela isoccer, bayi-two abantu abamakhwayo, umuntu ophethe ibhola nozothola ibhola. Sometimes bakumakha ngoba ibhola liyeza, bakumakha bakushiye ukuthi ibhola ungalitholi. So gijima ngokholwa ngathi uphethe ibhola lerabhi. Noma ngabe izimo ivela on the side, you die, you keep on running. You don't stop running because people are standing in front of you. You keep on running because at the end of the day you must hit the goal, and our goal is to get to heaven with our faith intact. Siyabonga, bazalwane. Amen.